Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30, ila nĩ syelilika na nĩ masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Twĩ Wakatano wa matukũ 20 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2021. Watinda ata? Nĩenda kũkwata ũeni kuma yu nginya tũminũkĩlĩlye vilingi witũ wa maũvoo. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na ĩndĩ twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Esho Maũndũ nĩwanewa tiketi wa Wiper kwĩtya kĩvĩla kya Ngũũ Masũmba. Ruto kũkomana na amwe ma ateti kuma Ũkamba mũsyĩ kwake Karen. Ngavana Kibwana kũweta ndanendeew'a nĩ kũkũĩw'a kwa ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko. Na ona kwĩthĩwa ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũũko ũnateiwe, sukulu wa Makueni Boys kũweta ta ũnaunĩkie. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na ũthokya ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ĩndĩ no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya 23915. Twĩambĩlĩlya nĩ kana koti wa appeal nĩwakwata mbau ũtw'ĩo ũla ũnaumiw'e nĩ koti mũnene wa High Court wa kwĩkya ĩtheka walan'yo ũla wĩendekethetw'e wa kũvĩndũwa kwa katiba wa BBI. Majaji asu nĩmaweta kana walan'yo ũsu ũinetwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte na mũsumbĩ ndena watho wa kwambĩlĩlya kana kwendekethya kũvĩndũwa kwa katiba. Ĩngĩ, majaji asu nĩmaweta kana atongoi ala manasakũĩtwe kũtwaĩĩsya kana kwosany'a mawoni kwa ene nthĩ ĩũlũ wa walan'yo ũsu mainetwaĩĩsya ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ, majaji asu nĩmatavya nzama ya ũsakũani ya IEBC maikatate kũtwaĩĩsya walan'yo wa kura sya mawoni. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana nũkwĩtĩkĩla ũtw'ĩo wa koti ũsu wa appeal, vala nake ndongoi ya ANC Musalia Mudavadi onake waweta kwĩtĩkĩla ũtw'ĩo ũsu. ANC abides by the Court of Appeal ruling. The long-drawn BBI process has been taxing to Kenyans. It has sapped their energy, attention, and time, and tested their patience to no limit. Kenyans, both for and against BBI, being an extremely resilient people, have borne the BBI journey stoically. They deserve kudos for staying sober in adversity. It is due to this peculiar Kenyan character of perseverance that the BBI process did not witness any violent scenes reminiscent of such contentious political undertakings, though there were some ugly provocations in some instances. But now that a judgment has been rendered, we should all unanimously, as a united people, focus on more pressing matters that are crying out for attention. We cannot live a dream forever. At one point, we must wake up to the reality and move on. Following the Court of Appeal upholding the High Court ruling on BBI, therefore, one, ANC respects the decision of the Court of Appeal to uphold the High Court one on the BBI matter. This buttresses our unwavering belief in the rule of law and independence of the judiciary. Esho Maundu Mwaiwa nĩwanewa tiketi wa nomination ungu wa kyama kya Wiper. Maundu eĩthĩwa ayũkita kĩvĩla kya MCA kya Ngũũ Masũmba ĩtina wa ũla ũnaĩ MCA wa kĩsio kĩu Harrison Ngui kwĩthĩwa anatiiwe nĩ thayũ. Katĩ wa ala makũsĩĩa kyathĩ kĩu kya kũnengane valũa ũsu nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, katĩ wa atongoi angĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩweevĩta kana Wiper na kwa vanene ngwatanĩo ĩmbya ya One Kenya Alliance iyĩsa ona kwatĩĩwe va kwĩtĩkĩla kũkwata mbau ũsumbĩ wa Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Ndongoi ii sya OKA kwa ĩvinda ya kelĩ inaĩ Mombasa Wakatatũ ikomanĩte na President Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũneenanĩsya kũkony'a ũtongoi na mwelekeo wa nthĩ katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Vai mũndũ, Uhuru akosa mbakora akathuĩsya, nĩwĩsĩ mboloi, kĩndũ kĩtawa mboloi, athuĩsye Kalonzo kũsupport mũndũ, vaitonyeka. Nĩmwaĩw'a ndonasya? Na vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yu tũnaneenaa the last minute, tũnasiasya maũndũ aa ma COVID mũno mũno, na twekiwa through serious discussions. Kalonzo nĩwaendeea na kũleana na ũkĩa wa mathangũnĩ amwe vaa Kenya kana ndongoi ii sya OKA nĩsyĩthĩĩtwe iisukumwa nĩ President Uhuru Kenyatta iũngamye mea ma kũkitĩa ũsumbĩ na maikwata mbau Raila Odinga ũnyuvaninĩ ũkĩte. Kalonzo eweta kana savalĩ ĩĩ e ĩlevenĩ na no lasima asinda ũsumbĩ wa Kenya, Raila e masavunĩ kana e ũtee. Uhuru is ready kũsupport ũla wĩnyuvwa nĩ timu ĩsu yonthe. Nĩkyo kĩtumi ngwasya ona Raila ĩ, aũke akwate laini vaa ĩtina wa Kalonzo. Sina sam namna hiyo? Na vai na ngũĩ ĩvo. O ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda nĩyĩanĩie kwa magavana ma Ũkamba ala mena mea ma kwĩtya ũsumbĩ ta gavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na gavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, kũsyoka ĩngĩ manzonĩ na kũkwatana na Wiper no kana kũĩkĩĩthya ũũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba ũinanangĩka. Na mbona ĩnaisye ĩla ngokĩlya kĩvendela, vai mũndũ ũkasya Ũkamba mi. Onthe nĩ our brothers. Vaa vai na ngũĩ. Yu vaa vai na ngũĩ kabisa. Na namwĩa vai na ngũĩ, ona Raila nĩwĩsĩ vaa vai na ngũĩ. Kalonzo aneenea ndeto ii kyathĩnĩ kya kũnengana tikiti wa Wiper kwa Acio Maũndũ Mwaiwa, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa ũ-MCA ũnyuvaninĩ mũnini wa Ngũũ Masũmba matukũ 14 ma mwei wa 10 mwaka ũũ. No twĩsĩ kũnaĩ na challenges mbingĩ na negative campaign, lakini maũndũ asu onthe mũnaleanilaa mo na mwooka kũkũna kura kwa wingĩ. In fact, to the party leader, inaĩ kura mbingĩ mbee wa ona ila candidate ũla ũnaĩ vo wavĩtie. So, yĩĩ yonany'a kana, for sure, nĩ mwĩna mũĩkĩĩo mwingĩ katika leadership yakwa ta Acio Mwaiwa, na nĩmũ promise kana nĩngwenda kwoseleela miradi ya maendeeo vala my good brother Ngũi ũnavikĩtye, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩnavikia kũtwaĩĩsya na mbee. Syama ila ingĩ siinengana nomination, o kũla mananenganie, Wiper noyo ĩneekie nominations. Ũũ wanyuvĩtwe na andũ ma Ngũũ Masũmba Ward. Na tikiti ũsu mũona, nĩtwĩsĩ kana matukũ 14 mwei wa 10, akanewe ĩngĩ yĩilyĩ ta ĩsu nĩ IEBC asindĩte kĩvela. Na nenda nasye ĩ, kavyũ no kala. O kala. O kala kana menzie matavakĩte kĩw'ũ, menavakĩte kĩw'ũ nesa mũtwe, Kĩtĩse Ward. Na maatĩĩwa na andũ ma Masakũ mavunzya record. Ĩla mananyuvanie, manyuva kana Senator Agnes Kavindu ta senator wa Machakos County. Nũndũ andũ maitũ ma Ngũũ na Masũmba, andũ ma Kenya methĩa mamwĩkwatĩtye mũno, monanie kana ũnyuvani ona ti mũno mũno wa MCA, lakini nĩ kana inyw'ĩ yu mwĩ tayari mũsitalĩ wa mbee kũmantha ũsumbĩ wa Kenya. Nũndũ kũlea ũnyuva Wiper no ũndũ ũmwe na ũtila Kalonzo maaũ. Wiper yĩthĩwa yĩikimana na syama ingĩ ũnyuvaninĩ ũũ, kĩvo kya UDA na kya ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, kya Muungano. Ĩndĩ Wiper yĩ na mũĩkĩĩo kĩvĩla kĩĩ nĩkĩũsyoka mũsyĩ ĩngĩ. Kĩvĩla kĩĩ kĩnatiwe kĩ kĩthei kumana na kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ MCA Harris Ngui myei ĩlĩ mĩvĩtu. Twĩ na maũndũ ma vata ala tũkwenda kũhakikisha kana nĩmasukumwa na mbee. Twĩ na mĩradi mbingĩ ya kĩw'ũ ĩla ĩprioritizĩtwe katika ward ĩsu, na vata wakwa ta mwakilishi wenyu nĩ kũhakikisha maendeleo asu onthe nĩtwavikia kũtekeleza. Kwoou ala angĩ o ma syama ila ingĩ meteele kĩvumbi kya Wiper, tũũka tũlike ku kĩla vandũ, tũmasembethye mũno, ta angĩ twĩsĩ matũmie molwe vyũ nĩ kĩvĩla kya Ngũũ Masũmba. Ũnyuvani ũũ mũnini wa Ngũũ Masũmba wĩthĩwa ũsyaĩw'e na metho kĩvathũkany'o. Vanene nĩ kana syama sya kĩũteti syĩthĩwa iyĩthima nthĩ ũnyuvaninĩ ũũ, no kana kũmanya ũito wasyo ũvikĩte va twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte. Ndilivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ mĩnene ya kyama kya Wiper, Karen, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba mũsyĩ kwake Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi. Atongoi asu nĩ ma MCA 17 kuma Kitui, ayumbe Nimrod Mbai, Victor Munyaka, Vincent Musyoka, ũla waĩ minista Gideon Ndambuki, katĩ wa atongoi angĩ. Atongoi asu nĩmaweta kana nĩkũkwĩthĩwa na ũtongoi mweũ kĩsionĩ kya Ũkamba, nũndũ atongoi ala methĩĩtwe vo mavĩtũkasya mawendi moo mbee vandũ va kwamba kũthĩnĩkĩa mwene nthĩ. Mũnini wa President William Ruto no ũnaendeea kũkũna oti Ũkamba, vala ũkwoneka wendi wake ta ũendee na ũsyaa matunda. Ũmũnthĩ ma MCA 17 kuma kauntinĩ ya Kitui, vamwe na ndongoi ingĩ nĩmavika mũsyĩnĩ kwa mũnini wa President William Ruto kũya Karen kauntinĩ ya Ilovi. Atongoi aa kwa vamwe nĩmaweta kana mayĩsa ũtisawa nĩ mũndũ, na meendeea na ũmũkwata mbau mũnini wa President William Ruto nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Unajua, kuna wakati inafika mpaka msichana anawacha kujificha, anaambia wazazi. Kijana anawacha kujificha, anaambia wazazi. Wanaanza kuongea wazazi wakiwa wapi? Watu wa Kitui na William Ruto, tumefika wakati ya kuja hata maneno wazazi wakiwa ndani. Hatufichi our marriage. We are ready for it. Na sisi tuko tayari kufanya nini? Kuendelea kutengeneza hii familia. It takes a lot of courage nyinyi kuja hapa. Na especially hata ma MCA ambao wengine nasikia wametoka kwa vyama vingine ambavyo vinatoa vitisho kali kali. Lakini waelezee, if you look at how saints died, ukiangalia how most of the saints died, then utajua kwamba ile shida mko nayo ni shida kidogo sana ambayo itawezekana. Mimi naelewa na nimesoma Biblia. I want to tell you, you did the right thing to come here. I want to tell you, you are doing the right thing to support the deputy president. Kuna kwa hizi tribe zetu, kuna wengine wanakulia wengine kwa mfuko. Mtu yeye anakuja ni mdosi, na wewe anakuambia sisi Wakamba wetu. Wakamba vipi? Kwa sababu yeye ni mdosi sana, haelewi shida zako. Nake ũla ũnatũaa e seneta wa Masakũ Johnson Muthama nĩwamũkũlya Raila Odinga aeke kwĩvitha ĩtina wa President Uhuru Kenyatta nĩ kenda ekale aimeta atongoi ma OKA meke ũmbano nake. Wewe wacha kujificha nyuma ya Uhuru, kumwambia niitie Kalonzo, niitie Mudavadi, niitie nani. Ile sura mumeweka imeonyesha nyinyi ni viongozi wa kikabila na watu wa Kenya wako tayari kwa hiyo. Kwa hivyo hata mkae safari 10, 100, muungane na muungano wa kikabila, hamtatoboa hata kidogo. Kwa sababu hao wananchi na wananchi Kenya nzima tutakaa nyuma ya huyu bwana, tuende mpaka Ikulu, wananchi wa kawaida tuunde serikali na wao, ili Kenya iende mbele. Nake mũnini wa President William Ruto nĩwaendeea na ũkany'a atongoi ma kĩũteti maeke kwĩkĩa maũmbano ma kwĩyĩuna mo mbene na vandũ vake maikwata na matethye mwene nthĩ wa kawaida. To our friends who are used to the business of changing the constitution so that they can share positions and share power and share whatever they are sharing, we are telling them the time is here and Kenyans have made a decision. It doesn't matter how many meetings you have. It doesn't matter whatever coalition you build. There is already an alliance of the people of Kenya that have said we will engage in an economic revolution that will make sure that every Kenyan has an equal opportunity in our nation. Ruto yu nĩwasya kana ũneenany'a ũla waĩlĩte ĩthĩwa ũitwaĩw'a nĩ ũndũ tũtonya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩno, vamwe na kũmũkĩlya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwĩyendeesya kĩmwĩkalĩle. Tumewaambia ya kwamba imefika kiwango sasa Wakenya wameamua, kabla ya kuongea mambo ya kubadilisha katiba, tutapanga vile tutabadilisha uchumi. Kabla ya kupanga vile viongozi watapata vyeo, kwanza tutapanga vile Wakenya milioni 4 ambao hawana kazi, vile watapata kazi. Kabla ya kupanga vile viongozi watagawana mamlaka, tutapanga kwanza vile tutawapatia empowerment wakulima, wafanyibiashara wadogo wadogo, ili waweze kufanya biashara, waweze kujimudu na kujisimamia kabla ya sisi kuongea mambo ya viongozi. Na we are going to reverse the order. Agenda number 1 ni watu ambao hawana kazi. Agenda number 2, mama mboga na wale wanataka kufanya biashara ndogo ndogo. Agenda number 3, wakulima na mashida yao tutatatua namna gani? Alafu pale kwa A or B, sasa tutaweka mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na yale ingine. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, yu nĩweeyumĩlya na kũweta ĩũlũ wa kũlea kwĩanĩwa kumana na kũkuĩw'a kwa ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko ũla ũnavaniwe wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Kibwana nĩwaweta kana andũ ala maneekĩte maleo kũthĩnĩkĩa ũmbano ũsu nĩmaĩlĩte kũĩvwa. Kibwana aneena ĩvinda ya kyathĩ kya mathiko, vala maũndũ ma ũteti katĩ wa Kibwana na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, makũsĩĩwa. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea kĩsionĩ kya Matinga, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, kyathĩnĩ kya mathiko kya Geoffrey Kulu, ĩthe wa Diana Kulu, ũla nĩ ũmwe wa athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni, ngavana wa kaunti, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwakũlya andũ onthe ala mananengetwe contract nthĩnĩ wa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko, na ũla ũnavaniwe kyumwanĩ kĩu tũkwata, na ũla ũnathamiw'e nũndũ wa wia wa kũnyaĩĩka kwa tũlĩnyũ twa COVID-19, maĩvwe nĩ kana maikakwate wasyo viasalanĩ syoo. Devolution Conference nĩ kĩndũ tũneeyũmbanĩtye mũno, na kũthi ũvika ĩvinda ya mwiso, o na maema matetwe, andũ matiũa, makaũa lĩu na kyaũ na kyaũ, ũkesa kwĩthĩa nĩmaneesĩ kana vai thĩna, na tũkombana Ilovi na andũ ala onthe tũnombanie namo. Na kĩla tũũkũlya na kĩla tũkũlya Ilovi nĩ andũ ala ma viasala manatũmĩie mbesa syoo masiw'e maikethwe na wasyo. Na ala manaĩ na contract, contract isu ikaĩvwa, nũndũ wĩthwa wĩ na contract na mũndũ, no mpaka ũkamũĩva, ũkethĩa kĩndũ nĩkĩvikie na kĩnekĩka. Kavindanĩ kau, Ngavana Kibwana nĩwoneka aitũla mũtĩ imwe sya ndongoi sya kyama kya Wiper, e vo Seneta Mutula Kilonzo Junior na Daniel Manzo kwa kũema kwĩkĩka kwa ũmbano ũũ, vala MCA wa Kasikeu Julius Tangai watũla mũtĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta w'o ũtumie ũmbano ũũ ũtethĩwa. Nthĩnĩ wa kĩla waweta, ũmbano ũũ ta ũĩsa ũnenga Kibwana ĩtambya nzikayonĩ syake sya kwĩta kĩvĩla kya ũsumbĩ, kĩndũ na kĩla Kalonzo ũtekwenda. Lakini no kĩndũ kya ũw'o kana syana imwe sitũ, Seneta Mutula wa Manzo, no masyaa kĩndũ kyu kĩkethwe kĩkw'o. Na twaendeea na ũmanya kana ve ndeto siendee. Lakini vati ũndũ. Kalonzo wa Musyoka na Ngavana Kivutha Kibwana nĩmekwenda kĩvĩla kya ũrais. Yu nĩmambũie kũima andũ ma Makueni kũkwata mbesa. Raila ĩla naĩ Mombasa ena Kalonzo nĩmũnoonie nesa vyũ. Raila anaĩtye kwakwa Nyanza, lazima nĩke mũkutano rais, naika mwanya, amwe na andũ meana, aĩ na andũ itatũ. Kalonzo akuya na akuya, nasikia kuna kitu ingine inaendelea huko Makueni, devolution, si mimi nakuwa mgeni huko nikuje. Amwambia rais, hapana, usikuje huko, hiyo mambo si mzuri. Na asu nĩ makosa mathũku mũno. Aisũngĩa nzeke ii, James Mbaluka, ũla nĩ ũmwe wa atei ma ndongoi ya kyama kya Wiper, nĩwaweta Kalonzo ndaĩ na kw'oko nthĩnĩ wa kũũngamw'a kwa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ndeto ila syaneenwa vaa sya ũvũvũany'a andũ na kũkengethya andũ, isu ti ndeto sya ũtongoi vyũ. Na mũkyuma vaa, andũ ma Matinga mwĩkale mwĩsĩ, vati vandũ Kalonzo wa Musyoka ũnaasya devolution yĩũngamw'e. Kũnaandĩkiwe valũa na advisory nũndũ COVID levels nĩsyambatie. Na kwoou nendaa ũmũtavya mũikethukĩĩsye ndeto isu syaneenwa vaa. Vati kw'oko kwa Kalonzo o na vanini ĩũlũ wa kũũngamw'a kwa devolution. No ti w'o ũw'o? Vala kavindanĩ kau wakũlya Ngavana Kibwana kũsyoka mwavũlinĩ wa kyama kya Wiper, o ta ũndũ weekie mwakanĩ wa 2017. Ngavana naĩ naku. Twĩseũvya ũmbano ũla waĩ mũnene wa mbaĩ ya Akamba wa Emali, na ĩnoonie ũndũ wakwatanisye atongoi onthe kuma Masakũ, kuma Kitui, na watongoesya ma vaa Makueni. Nĩnĩsĩ vatonya ĩtha ve na ndeto vau nthĩnĩ, lakini nyie nĩngũũkũlya kwa ndaĩa, ku watũtiie kwa Wiper, nũndũ nĩw'o watũtwaie twĩ o vau. Na kĩla ndonya ũkũkũlya kwa ndaĩa syonthe, nũndũ tũyĩthi vandũ ta tũkwatanĩtye ngavana, kwa ndaĩa syonthe, kwatany'a atongoi ala angĩ mbaĩ ya Akamba ĩneene na wasya ũmwe. Kĩndũ na kĩla Kibwana walea. Thĩna ũla wĩvo nũndũ wa yu twamina kũete andũ mũsyĩ, yu nĩmasyokaa ĩngĩ makekĩiwe kĩthekanĩ. Yu ũkethwa Mũsila ndekwonekana e ũndũnĩ, Mũthama ndekwonekana, Ngilu no nusu nusu, Mũtũa nde ũndũnĩ, Patĩva nakwa nde ũndũnĩ. Yu wesa kwĩthĩa nĩ kĩvalũa kyũmũ kũmbanasya andũ na maisyoka ĩngĩ maĩ valaanĩ. Aiweta we ta ũkũmbany'a andũ ala meũmũtetheesya savalĩnĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou yu wambĩa nũmbany'e andũ ĩngĩ. Ndĩlea kũmbany'a andũ. Ndĩlea. Lakini mwa yu namũmbany'a yu ko ndĩmatwaa vandũ nĩsĩ makasyoka ĩngĩ matwawa kĩthekanĩ. Nũmbany'a na ndĩmony'e yu ũndũ tũũthi. Na tũithi nesa. Nĩkwatya ũu naweta no wamanya kana ndũnaweta. Ti nthimo. Vala kavindanĩ kau mũnene wa athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, Mwengi Mũtuse, wavũthĩĩsye andũ ala mekwasya ĩvinda ya ũteti ya Kibwana nĩ ĩthelu, aiweta. Angĩ nĩw'e maasya ngavana aĩ nĩumaalĩte yu, aĩ, o nĩwĩsĩ ĩthamũ yĩtawa ta yamo. Yamo yo nĩyĩsĩkĩe kũĩ, no yekomba. Nĩwĩsĩ ona yĩ ĩkw'ũ nĩnea. Alo, nĩwĩsĩ yamo. Amũkamanya yĩ ĩkw'ũ ona nĩnea. Yĩthaa no mwĩsĩ, Kibwana nĩwamũtetheeisye mwakwatany'a. O na ethĩwa mwĩona ta ve kũndũ mũendete, manyai kana yamo na yĩkw'ũ nĩyĩkaa ata. Alo! Ngusanĩsyo ila siendee ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa ateti kĩvathũkany'o ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩsiendee kũima ĩlembeta yĩĩ maendeeo, wĩto wĩ ndongoi kwĩkala mesanĩ na kũneena na wasya ũmwe kwa vaita ya mbaĩ ya Mũkamba. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. O kavindanĩ kau, ĩtina wa ũmbano wa mũonza wa mũtiũko, kana seventh devolution, ũla wĩvanĩwe kũtwaĩw'a kũya mũsyĩnĩ wa Wote, kaunti ya Makueni, kwambĩlĩlya wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte kũtĩĩw'a, yu ene nthĩ no maendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o. Amwe nĩmekwasya ndĩnaĩ na ũtethyo, angĩ measya viasala nĩkwatie wasyo, naw'o sukulu wa imwana wa Makueni Boys nĩunĩkie kumana na ndovoi ĩla ĩnaakiwe kwĩyũmbanĩsya ũmbano ũsu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Ũmbano wa devolution ũla wĩvanĩwe kwĩtha vaa Makueni ũitĩĩw'a, yu andũ kauta no manendeea kumya mawoni me kĩvathũkany'o. Aingĩ ma ene nthĩ na mũno mũno andũ ma kuma vaa mũsyĩ wa Wote maikaya kumanwa na ĩtambya ya silikalĩ nene ya kũũngamya ũmbano ũsu, andũ ma viasala maitata kwĩtha mena wasyo mũnene. Ĩndĩ nĩ kĩvathũkany'o kwa sukulu wa imwana wa Makueni kana Makueni Boys ũla wĩ vaa Wote. Mwalimũ mũnene kana principal Raphael Diwani wa Makueni Boys nũnũelesya moseo amwe ala meũkanĩtye na ũmbano ũũ na ũla ũtĩĩw'e. Mbee, mũvea wake wĩ kwa nzama ya magavana kwa kũkĩlya sukulu ũũ na ũla wĩ methonĩ ma nthĩ yonthe kavinda kaa mekwĩyũmbanĩsya ũmbano mũnene wa devolution. Kwanza ni kibali cha Mwenyezi Mungu katika shule zote za Makueni sisi kuchaguliwa kuwa wenyeji wa kongamano hili ambalo ni kuu na la kipekee katika historia ya ugatuzi hapa nchini Kenya. Hili ni kongamano la saba na kwamba limechaguliwa hapa, hiyo kwenyewe hadhi yetu ya shule inapanda, kwa sababu wengi huitwa lakini wachache huchaguliwa. Thĩna wa kĩw'ũ sukulunĩ ũũ nĩ mũkũne mũungu, o na kũtw'ĩka ũmbano ũsu nĩ mũtĩsye. Ndovoi ya milioni 3 sukulunĩ ũũ, na ĩla yĩ na ũtonyi wa ũkũna kĩw'ũ kingĩ kĩteũthela. Kama serikali ya ugatuzi ya Makueni imetuchimbia kisima na kukiweka mashini ya sola kwa takriban zaidi ya milioni 3, na hicho kisima kitabaki hapa. Lelũ na iwanza ila syĩ vaa Makueni ti faida kwa Makueni yoka, ĩndĩ kwa sukulu ila ikethaa na masindano vaa nthĩnĩ wa sukulu ũũ mũnene wa Makueni Boys. Mmeona taa hizi za mulika mwizi, ambazo zinaangaza hapa compound. Baada ya ugatuzi, hizi haziondoki tena, zitabaki ni mali ya Makueni. Na ukifika hapa mchana na usiku ni sawasawa kwa sababu ya taa hizi za nguvu ambazo zimewekwa. Kuna viwanja, angalia vile vimekarabatiwa na kutayarishwa. Baada ya hapa, si kwa Makueni tu, kwa shule zote za Makueni zitakuwa zikifurahikia viwanja hivi ambavyo sasa vimetengezwa thabiti. Tulikuwa tuna barabara tunalia, tuna barabara mbili, ya ndani na ya nje ya kufikia shule, zimekarabatiwa na zikawekwa maram, na sasa kupita, usafiri kuingia hapa shule sasa umekuwa ni sawa. Kwa hivyo tuna maji, tuna viwanja, tuna mwangaza wa taa maalumu hizi za mulika mwizi ambazo zinaangaza compound ya shule. Hata mtoto kuweza kuwaza kusneak shule itakuwa ni kizungumkuti sana. O na ũu wĩ vo, ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwaĩkĩĩthya ta ũkwĩtha ndeto ithi ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i na kamitii yĩ mwanya yotaa maũndũ ma nthĩ kana National Advisory Committee nĩ kana kũsisya ũmbano ũũ wa devolution ũla ũnavangĩtwe matukũ 23 nginya matukũ 26 kana nũtonya kũendeea o tondũ ũnavangĩtwe. Aiweta kana nũnaneenete na mũsumbĩ kũkonany'a ũmbano ũũ na vala mũsumbĩ ũte na kĩsiĩi etha nĩmekũatĩĩa mĩtalatala ya kwĩsũvĩanĩa na tũlinyũ twa corona. Nĩsyokele na nasye, vena kĩmako kĩnene nũndũ devolution conference ĩla yĩthĩwe kwambĩĩa wa kyumwa Wote, nũndũ wa syĩndũ ii sya COVID, ayu nĩtonya ũlea kwĩthĩwa ĩtakũendeea. Na ngwendaa ũkũlya vatonyeka makae, nũndũ andũ aingĩ memanthĩte makavisi, makamantha mathae, matumbĩ, andũ makamba maema, na nĩmatonya ũlika ngalama nene pyũ. Nauma vaa nĩmanthana na Matiang'i, nũndũ nĩtatie ũneena na President Uhuru, ambĩa we mwene nũnaĩtye aka address kwa virtual. Ndevika, lakini wĩthĩa andũ mainalika asara. Kũu kĩndũ kĩu kĩkũnie andũ maitũ ma Makueni, mũikakw'e ngoo, nĩ kana twone kana vatonyeka devolution conference ĩkaendeea. Na ona ĩkaendeea low key, wĩthĩa vandũ vĩkava kũte kwananga, andũ ala mekĩte procurement, angĩ makaĩva nusu, embwa nĩ tens and what have you. Vau ve na asara nene ĩtonya kũkwatĩkana ngalĩkonĩ ĩsu ya kũlea ĩthĩwa na conference ĩno ya devolution. Kwoou nendaa kwĩka appeal, makanengane exceptional circumstances. Lakini mo, nũndũ ngũelewa kana andũ aingĩ ona nĩmatonyiwe vaccination, nĩmakwatie vaccination, na ona maikwendaa more than andũ 1,000 at any given time. Kwa hiyo tutafuata mambo hayo, ikiwezekana tutasema haleluya. Kama haitawezekana, andũ maitũ maikakw'e ngoo, nũndũ devolution conference ĩsu bado itaendelea baada ya hata hiyo siku. O na viasala maitala wasyo, ve na mwanya ũngĩ wa kwĩyũmbanĩsya ũmbano ũũ, ĩndĩ sukulu wa Makueni nĩw'o ũtonya kũelesya vata wa ũmbano ũũ kwĩkĩwa kaũndĩnĩ ĩno ya Makueni. Ũmbano wa devolution ũnatĩiwe kwĩ matukũ 19 mwei ũũ wa nyanya, vatailye mĩthenya mĩvũthũ ũtonye kwĩkĩka, na vala kĩtumi kĩnene kya kũtĩsya nĩ kũsambaa kwa ĩkua ya corona vaa nthĩnĩ wa kaũndĩ ĩno ya Makueni. Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaũndĩ ya Makueni, vilingi wa maũvoo ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kwa mbau tina, kwa mbau tina, tina ĩngĩ. Wathi wa Mũkamba ũla wĩ kĩtumi nĩ Mbenga. Na Mbenga yakĩte ndala vaa Mũtongoi TV. Nũndũ Mũtongoi TV nĩyo ĩtongoetye kũtanĩthya, kũkwetea wathi wa Mũkamba wa Mbenga. Nayo Mbenga wathi nĩũmpovete ũla kĩlũmyo, kũmini, kũmaanisha nũũngwatya we. Na ĩndĩ nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa Fresh Monday, nĩ Kyavya Ngwatĩlo, nĩ Kyavya Ngwatĩlo wa kelĩ, Ngũi Ngũmbaũ Edition. Wa katatũ nĩ Wendo Wednesday, na wa kana nĩ One Man Guitar Live. Na ĩndĩ wa katano, tũthokea request syaku ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩngĩ nĩ kĩlungu kya Benga Nation. Kuma saa 7:30 kĩla mũthenya nginya saa 11 sya wĩoo, nĩ kwĩmbwa nithyĩ, nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kũtanĩthya. We are the Benga Nation. Komana nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya, wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Ndikũetea kĩlungu kya Nĩkyavya ngwatĩlo. Mbĩte DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Nĩkyavya ngwatĩlo. Twĩthĩane. Nthĩ ĩno ĩkavĩta, ĩndĩ ndeto ya Ngai ndĩkaavĩta. Na ũũ nĩw'o Yeova Ngai ũnũkwasya, kũikethĩwa na kũumwa ĩngĩ kwa Akamba. Kwatĩanĩa nake Reverend Lazarus Musyoka kuma kanisanĩ wa ATG mũsyĩnĩ wa Masaku, kĩla wakyumwa saa 1 kũvika saa 2 sya kĩoko, aikũĩthya na ndeto yĩ thayũ, ndeto ya Ngai, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩmanyĩsyo kya Holy Rosary College Tala nĩkyo kĩsĩkĩe kwa kũmina woni wa kĩsomo na kũtw'ĩkĩthya mũndũ wa kũmelelw'a mata Kenya yonthe. Nĩtũnenganae kosi syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa Department of Hospitality, Applied Sciences kana Skills, ICT, Business na Teacher Training Department. Fisi witũ nĩwaanĩe mũvuko waku, na twĩna mawĩthyũlũlũko maĩlu ma kũsomea. Twĩyandĩkĩthye nĩ mũvĩa wa kĩsomo. Ĩyandĩkĩthye kwa intake ya Septemba ĩla yĩendee, myanya ĩtanathela. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee vaa mũsyĩnĩ wa Tala, vakuvĩ na sukulu wa 8 wa Tala, kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0717 67 16 37, kana 0727 55 92 76, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla holyrosarycollegetala@gmail.com, kana ũthokee website yitũ ĩla nĩ www.hrc.ac.ke. Holy Rosary College Tala, truth, Lord, that I may see. Mũtwai wa mota wĩna license ya kũtwaa mota ya bodaboda nĩwĩkĩĩte ngovia, nayo jacket ya reflector nĩwĩkĩĩte. Kũvikĩa vu kwĩta kua meana ata? Nĩwĩsĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao kũkua andũ mavĩtũkĩte ũmwe kwa ĩvinda yĩmwe. Ũsũvĩĩku waku na wa ala angĩ meũtũmĩa lelũ nĩ ĩũlũ wa ũĩkĩĩku waku. Ũsũvĩĩku lelũnĩ wambĩĩaa naku. Vika wĩ mũima. Lilikana nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, ĩkĩa mask kĩla ĩvinda ĩla wĩ wandanĩ. Ũtũmani ũũ waetwe kwaku nĩ mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ wa NTSA yĩ ngwatanĩo na European Union. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. Minista wa ũiiti kaunti ya Kitui, Doctor Winnie Kitetu, nĩ watwaĩĩsya ĩseso ya kũnengane nzanzo ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona sivitalĩnĩ wa Kaui na kwa Mũtonga, ila syĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala mbee wa andũ 500 makwata nzanzo ĩsu kwa ĩvinda ya mbee. Kitetu nĩwaweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ũla wĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩwakwata nzanzo nĩ kana kũolanga kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Minista wa ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩwatwaĩĩsye ĩseso ya kũnengane nzanzo ya kwĩsũvĩa na ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19 kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, sivitalĩnĩ wa Kaui, kwa Mũtonga, Tulia na Matinyani, vala namba nene ya ene nthĩ yeeyumĩlya na kũkwata nzanzo ĩĩ. Ũmũnthĩ nĩtwa launch vaccination ya COVID-19, ambao Her Excellency the Governor Kaluki Ngilu nũneekie initiative isu na asya alimũ monthe nĩmamobiliziwe, andũ ma bodaboda na mwaitũ na anau ala matekwata sindano ũsu, nũndũ wa kwĩthĩa initiative yake ya kwasya kana ũiiti nĩwetwe vakuvĩ na andũ make, andũ ma Kitui. Kwoou ũla ũndũ twĩkie nĩtwosie sub-county ĩmwe ya Kitui West na twambĩĩsya kũiita, kũnengane andũ sindano ũsu wa nzanzo, Kaui sivitalĩ, ĩla ĩngĩ nĩtwathi kwa Mũtonga Health Center, nĩtwathi Tulia Health Center, na nĩtwathi Matinyani Health Center. Vau navo twĩkĩte itui isu syonthe. Alimũ nĩmooka mũno kwa wingĩ, ona ene nthĩ ma Kitui nĩmooka mũno, na ĩla mooka maingĩ nĩmeew'a mũyo mũno nũndũ wa ĩtambya yu ngavana wosaa, ĩtambya yu wosa ya kwenda kũ prevent andũ ma Kitui nĩ kenda mekethĩe mũisyonĩ. Kĩeleelo kĩnene kya kũtwaĩsya ĩseso ĩĩ, minista ũũ nĩwaweta ta nzĩa ĩmwe ya kũvikĩa mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno ala me na ũkũũ mwingĩ. Na kĩtumi kĩnene mũno kĩla ngavana wĩna wendi mũnene mũno na woosa kĩndũ kyu nũndũ wa kwĩthĩa we mwene nũkwasya kana weethwa ũtonyetwe sindano ũsu, ona wawaa, ndwĩnetewa mũno ta mũndũ ũtatonyetwe. Kwoou, alimũ aingĩ nĩmatũnga mũvea, ona ene nthĩ aingĩ makwĩw'a mũyo nĩmatũnga mũvea. Kũvika vu, nĩtwatonya andũ kuma kwĩ kĩoko, meĩ andũ 570, na nĩmaendee, na nĩmooka kwa wingĩ mũno, na twĩvika wĩoo, namba ĩsu nĩkwongeleka. Ala me mĩsyĩ matanambĩte kumĩla. Nĩnaneena na amwe, amwe makwasya mokĩte, still angĩ they are not positive about it. Lakini twĩmathuthya namo moke meka ata? Moke masanzwe. Nũndũ nĩ ũseo wĩ mũsanzye wĩthĩa wĩ sure wĩ mwanĩe. O ĩngĩ, Kĩtetu nĩwaweta kana ũwau ũũ wa corona nũlikĩte masukulunĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, na vala mavathĩte nyũmba sya kũitĩa syana isu, na vala yu amanyĩw'a atatũ makomete sivitalĩnĩ kumana na ũwau ũũ. Amanyĩw'a nĩmambĩĩe nĩ kũkwatwa nĩ ũwau ũũ no sukulu syana ona kadhaa ambao ndisiweta, nĩtwĩthĩiwe na isolation rooms kũu, na ingĩ nĩtwendie ona kũ test syana, na mbingĩ nikwatiwe syĩ na corona, na ingĩ nĩmakomete wodinĩ, lakini ti maingĩ ala makomete wodinĩ so far, no atatũ, ĩndĩ aingĩ me ma isolatĩtwe na me asymptomatic. Kwoou ngĩneenea COVID nĩasya kana wards like Kitui, ũmũnthĩ we are about 21, na capacity yitũ 24. So we are not doing very good. Na katĩ wa asu 21, twĩna andũ about 15 ala me on oxygen. Mwingĩ, kwĩna andũ 15 of them ala makomete wodinĩ, na katĩ wa asu 15 of them, nyanya me katika oxygen. Ve na vata wa mwene nthĩ amina kwĩw'a naĩ kwĩyumĩlya na kũvika sivitalĩ no kana kũtetheka kwĩ tene, na ala meũkwatĩkana na ũwau ũũ nĩmaĩlĩte kwĩvatha vandũ va mĩthenya 14 o tondũ mũvĩa wa ũiiti ũminĩte na kũweta. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya kĩkalo na aini o vamwe na andũ angĩ kauntinĩ ya Masaku kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park. Ngavana eĩ vamwe na mwini wĩ nguma Rayvanny. Kĩeleelo kĩnene kya kĩkalo kĩĩ nĩ kũnenga aini ũthuthyo. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Amũika ala mena inengo kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masaku nĩmendeka maeke ũkomeea inengo na kũthũkũmĩthya inengo syoo na kwĩka kwĩkwatya mũno ũtethyo kuma vala ve andũ angĩ. Ũkũlyo waumywa nĩ ngavana wa kaunti ya Masaku ũla ĩkomanĩte na aini aa vaa kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park. So umesikia hiyo creativity, eh? It's basically thinking out of the box and being able to push the limits. Me, I have a lot of faith in our artists. Like here in Machakos and in Kenya, our artists are brilliant. Lakini we have something that started during the Moi regime ya kuwa confined. Lazima usaidiwe na mtu ndio ufike mahali. Some of us hatujasaidiwa na mtu. Mi sijakuwa governor kwa sababu nimesaidiwa na mtu ati ndio nikafika mahali katika my career. I was a kid, I was supported, lakini in my career nimefanya vitu so that I was way ahead of other people. Be creative, don't complain, don't whine, don't criticize, don't pull people down. You work on your talent. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ mwini wĩ nguma kuma nthĩ ya Tanzania, Raymond Shaban, ũla wakũlya aini kwĩkĩa vitii mũno inengonĩ syoo na kũeka ũkw'a ngoo mĩtũkĩ. Ndaelesya kana ĩsu noyo nzĩa yĩ yoka ya kumĩla. You don't have to give up. Unatakiwa ujitume, umwamini Mungu na uwe na nidhamu. So, hayo ndo yalikuwa maneno yangu machache ambayo nilikuja niseme, nifike, at least ni share na nyie. Vitu haviji kirahisi. Mafanikio hayaji kirahisi. Unatakiwa upambane, upigane. Usiwe na excuse. Kwa sababu excuse hainaga faida. Wewe usipojituma saa hizi, ukategemea baadaye utamlaumu mtu, "Alikuwa haji kunisaidia, alikuwa hanifanyii hiki." Hiyo haisaidii. You have to make it happen. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Victor Muniafu, ũla nĩ avisaa mũnene mũvĩanĩ wa ũtalii na syĩthĩo vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, ũla waelesya yu kana vena wĩkwatyo mũnene wa amũika kumĩla. About the passion, the discipline, the commitment to do exactly what you feel is right for you, and the importance of being humble and reaching out to fellow artists and just exchanging ideas to see how well you can grow your talent. So that is something that we really need to encourage our artists, because they want to sit back and just wait for government to give them opportunities. Yet government is not in the business of giving people opportunities. We can only create an environment for people to do business. So young people should just write their songs, take that song to the studio, practice as much as possible, sing, distribute it, post it on several online platforms, promote the online platforms so that you can push as many ears and eyeballs to listen and watch your videos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ mũnene wa kũmbanĩa ene nthĩ ũla wĩ vaa kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KEPSHA ũvonge wa Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua nĩwakũlya alimũ mavikie na ũtonywa nzanzo ya ũwau wa corona nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũsu masukulunĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa na mawalany'o ma mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kwĩsĩla kũla kwĩ silikalĩ kana alimũ onthe na athũkũmi ma masukulu nĩmaĩlĩte ũtonywa nzanzo ĩsu. Ningependa kuungana na serikali kupitia Wizara ya Afya na kupitia Wizara ya Elimu kwamba tunafaa tujikinge na huu ugonjwa wa COVID-19, hasa kwa mashule zetu. La muhimu ni kwamba kulingana na serikali na kulingana na mimi pia, kila mwalimu, pia kila mfanyikazi wa shule anafaa aende apatiwe hiyo sindano, kwa sababu hiyo ndio itahakikisha kwamba mashule zetu ziko sawasawa. Tunajua kwamba watoto, kwa sababu wako chini ya miaka 18, tunajua hao kwamba immunity yao iko juu kidogo, lakini sisi walimu na sisi wafanyikazi ni lazima, na mimi ni ombi langu, kila mtu achukue kama jukumu lake, hata si mambo na kuambiwa na serikali, kama jukumu lake aende achukue hiyo kinga, na hiyo kinga ndio itasaidia hata serikali kufungua uchumi wetu. Kivũ wa kĩsio kya Katheka Kai kaunti ya Masakũ, Pius Kituva Kioko, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala meũkũnw'a na ũng'ei wa indo. Kioko nĩwaĩkĩĩthya kana mũsako mũvyũ nĩũendee kũtwaĩw'a kwĩkĩa ing'ei sya ngũkũ na mbũi mbĩnĩ. Daniel Mwongela ena ĩ ngewa kwa wĩthĩanu. Kivũ wa Katheka Kai, Pius Kituva Kioko, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala mameisye moko maasa na malikwa nĩ mũtuo wa ũng'ei wa indo, ũndũ ũka ĩtina wa kwĩthĩwa livoti mbingĩ ivikĩtwe ovisinĩ wake syĩũkonĩa ũng'ei wa ng'ombe na mbũi. Ũngĩ Kivũ nĩwaelesya kana ing'ei isu syoveletye vai nũndũ mũsako wa kũsyĩmana na ingendilĩ isu nĩwambĩĩisye. Ĩndĩ nĩenda kwasya kana ũng'ei ũũ wa ng'ombe wĩ o within naitũ, kana wĩ andũnĩ maitũ. Na wĩ andũnĩ maitũ, nĩ ngũthuthya andũ maitũ methwe kĩla ũmwe e security wa ũla ũngĩ. Na nĩkwatya twetha twĩilyĩ ũu, nĩtũũthi tũkakwatya aalivu ala meũtwanangĩa syĩndũ sitũ, ala meũtũyĩa ng'ombe sitũ. Ũng'ei ũũ wĩthĩĩtwe ũendee na kwonzya viasala, na mũno mũno andũ ala malikĩte nĩmanĩ ya indo vaa Katheka Kai, Kĩthinĩ, Katelembũ na Kĩtanga. O na twĩ na lipoti ya kana o na kwĩ na ũng'ei wa ngũkũ, o naw'o ũla ũendee mũno, ũla akina mama nĩwe ũkwati woo ũla wĩ vakuvĩ. Na nĩenda kwasya, embwa mama ĩtawa ũyĩ wa ngũkũ ta inya, othe wa ngũkũ kũvika 10, ila ĩkweti, ũnĩ ndĩkethwa ingĩ na ndũnĩ nasyo, mama ũsu ethwa atũngwa nthĩ vaasa mũno. Kwoou nĩsya kana nĩtũlikĩte nthĩnĩ, nĩtũnakomanie ta security team ya Katheka Kai, na tweekĩa mikakati ya ũkabiliana na syĩndũ syonthe ila situũsya insecurity within our location. Na oyu mĩtũkĩ, ala metha mayĩka maũndũ asu, nĩtũmaete nthĩnĩ wa mavuku maitũ, na nĩtũmasikatĩa na kũmosea hatua ĩla yaĩlĩte, vate kũsisya ũnũ, kana ũyo ũngĩ nũũ. Ĩngĩ Kivu nĩwaumya ũkũlyo kwa ene nthĩ kũvetanga ngũĩ ũkalĩkonĩ wa kwĩsũvĩana na ũwau wĩ mũisyo wa corona, na weta kana yu ũwau ũsu nũendee na kwĩkathĩĩa na ũkalika ndũanĩ, na mũndũ ũla ũkwĩthĩwa ombanĩtye makomano, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na wendekethyo wa silikalĩ mũveanĩ wa ũiiti, nũkwosewa matambyo momũ ma kĩ-mĩao. Ndĩenda kwĩa andũ maitũ kana ũwau ũũ wa corona wĩ kw'o, na nĩ ũwau ũte na ngũĩ, nĩ ũwau ũũaa. Na kĩla nĩtonya ũmatavya nĩ kana ĩla twakomanĩa vala ve na mũkutano, kana vala ve andũ aingĩ, kĩla mũndũ ethĩwe na mbalakoa, ekĩĩte nesa ũndũ yaĩlĩte. Avika vo, a keep distance. Atĩĩe mĩao ĩla ya health ĩndĩ kwasya. Avika vo, athambe moko, kana ose sanitizer ĩla yĩ vakuvĩ, e spray nayo, na ketha maisha maendee. Nĩw'o mĩthenya ya kĩng'ei yĩthĩawa yĩ 40. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ, kuma vaa Katelembũ, Katheka Kai. Kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya amwaitũ na syana sya eĩtu nĩmethĩawa maivathũlwa kĩ-mĩvaĩ, vala kĩlungu kya 75 malasimĩthaw'a nzaĩko ya aka kauntinĩ ya Tana River. Ũu waumbũlwa nthĩnĩ wa ĩkomano ya ĩkundi ya amwaitũ kuma isionĩ sya kĩsũanĩ, ungu wa kĩkundi kya kũtetea aki sya amwaitũ na syana kya FIDA. Amwaitũ asu nĩmamyenda silikalĩ ĩvikĩĩe kũmakwata kw'oko nĩ kana kũkitana na syĩko ii na ila syĩthĩĩtwe syĩkũmbĩlĩte aka aingĩ. Angelina Mose nũkũtũelesya. Kĩlungu kya 85 ĩũlũ wa ĩana kya amwaitũ na syana sya eĩtu nĩmavĩtĩaa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, vala kĩlungu kĩngĩ kya 75 ĩũlũ wa ĩana kĩvĩtĩaa syĩko sya nzaĩko ya aka kauntinĩ ya Tana River. Ndeto ii syaumbũlwa nthĩnĩ wa ĩkomano ya ikundi sya kũtetea aki sya amwaitũ na syana kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ ungu wa kĩkundi kya kũtetea aki sya amwaitũ na syana kya FIDA Kenya. Ralia Boyut nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kauntinĩ ya Tana River. Cases ya GBV na FGM, vile utafiti katika zile data tumecollect katika organization zetu ama katika kaunti yetu ni 85% GBV, alafu 75% FGM. Alafu wale wamama ambao wanaathirika zaidi ni ile sehemu ambao serikali haijafikia, kwa sababu kuna kule mashinani ambao wamama wanaathirika kwa sababu wanaumia na GBV. Huku ni survivors wa FGM na huku ni survivors wa GBV. O ĩngĩ, Ralia nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũthĩnĩkĩa vata ũsu. Kwa hivyo tunaomba serikali, ile nafasi ambayo sisi kama organization hatujaweza kufikia, tunaomba serikali kama muungano ya Coast, tunaomba washikadau wote watusaidie tuweze kufikia kule mashinani, kwa sababu tunataka kuumania vitu tofauti tofauti na wamama. Saa hii tunataka kuanzia president mpaka yule MCA mashinani, hata headman tunataka kuchukua. Kwa hivyo tunaomba kila mtu atushike mkono kama wamama, watuwezeshe sisi tunaweza na tuwezeshwe tuweze kunyakua hizo viti na tuwanie nyadhifa mbalimbali katika kaunti zetu. Halima Mohamed nĩ ũmwe wa aũngamĩi ma kamitii ĩĩ yĩ mwanya ya kũkitĩa aki sya amwaitũ ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvikĩĩa kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ vaa kĩsũanĩ. Sisi kama Coast Women Movement tunasema ya kwanza, tunataka serikali icommit kwa kutekeleza na kuhakikisha wana implement GBV laws na policies hapa kwetu Kenya. Pili, serikali yetu kuu pamoja na county watekeleze na watengeneze GBV recovery centers na safe homes katika mkoa yote sita ya pwani. Kavindanĩ kau nake director mũnene wa FIDA Kenya Ann Ireri nĩwaweta kana mena walany'o wa kũĩkĩĩthya kana aka nĩmaũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o mwakanĩ ũkĩte ta nzĩa ĩmwe ya kũũkĩlany'a. Our worry now, and that's why we are placing the burden squarely at the political parties, is that we want the political parties to ensure fair game, especially in nominations, because the women are there. We want to be guaranteed by the political parties that when the nominations start, women are not going to be discriminated against. We know how political violence is used to discourage women. We want guarantees, especially from the party owners themselves, because in Kenya, parties belong to individuals. We want them to actually guarantee any woman vying within their political parties that they'll have fair play, they'll have safety, and that they'll have a fair chance at the ballot, especially in terms of nomination. Kĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kocha wa timu ya Kenya Harambee Stars Jacob Mule nĩwaweta kĩkundi kya athaũki 36 ala mekũĩkĩĩthya Kenya nthĩnĩ wa mathaũ ma kũsakũa timu ila ikathaũka nthĩnĩ wa kũmantha tiketi wa kũthaũkĩa kĩkombe kya World Cup. Nthĩnĩ wa kĩkundi kĩu, Ghost Mule waweta nĩ kana masyĩtwa manene ta Victor Wanyama, Johana Omolo, Brian Mandela na Josh Onyango nĩ katĩ wa ala matanakonw'a nthĩnĩ wa kĩkundi kĩu. Mathaũ asu meambĩĩa ũthaũkwa kwambĩĩa mwai ũkĩte vala Kenya ĩkathaũka na Rwanda na Uganda. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũendany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩisye mwendo wa saa 1:30. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo, aandĩki maitũ ma maũvoo na madirector ngalĩko ĩya ĩngĩ ya studio. Ũla wandethesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ngĩũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ kĩwĩoo kyaĩlu. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Na Mũkamba aĩ wa kĩthĩo, na kĩthĩo nĩkwookie Mbaivo. Na ĩla kwookie Mbaivo, yookie na mũsũngũ. Na Mbaivo yaandĩkiwe ĩ mũsũngũ, yaandĩkwa nĩ Mũklĩsto. Ĩvinda ya tene vaa Ũkamba mathembo nĩmatũmĩkaa ta ngalawa ya ũvonokyo, o ĩngĩ ta vandũ vatheu va kũtaĩa, kumbũla o vamwe na kũtũnga mũvea. O ĩngĩ anau na amaitũ mayavũaa ngũĩ na mathembo, nũndũ ĩthembo yaĩ umo wa maũsũngĩo ĩvinda ya maũmũ na wĩkalo ĩvinda ya yũa. Ĩndĩ maũndũ nĩmaalyũkile twalika ĩkinya yĩngĩ, na nũndũ vau mao nĩvasyokawa, kwaeka ngũtũnge matambya kauta ĩtina, tũisye ũthaithi wa ĩthembo ũndũ weethaa ũilye. Andũ amwe malike ĩkanisanĩ, nao yĩĩ nĩ ĩkanisa ya kĩthĩo, na yĩĩ ya kĩthĩo yĩ o ala mavoyaa, na ala angĩ makaiwa syumwa ila maendaa. Kwoou ithyĩ tende, kĩĩ nĩ kĩthĩo tũendeeaa nakyo nũndũ wa kwĩsũva Ngai syĩndũ ila tũkwenda akatũnenga. Na nũndũ vandũ mũtumĩa wona ekalĩle kavĩla ka mũumbo, mwanake ndesa ũvona ona akalĩsa kĩamba mũthya. Tũkwatĩane na atumĩa na anake ala kũvikĩĩa ũmũnthĩ mombie ngũĩ kando na kũnenga mathembo ndaĩa maiweta kana ũthaithi woo ũtwaa ĩthembonĩ, ĩla nĩ ũsũngĩo wa mathĩna. Mũsyaĩĩsya, nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ nesa ki kana ndwĩsomanya vala ũendete ũtesĩ vala umĩte. Yu eka ngũkwate ũeni na ngũtũnge matambya kauta ĩtina. Tisya ũthaithi ũũ waĩ wa amaitũ na anau. Yu wa thanthatũ ũũ ũkĩte na wa kyumwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, kwatĩanĩa na livota witũ Daniel Mwongela. Mwambie.